Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Agus Sutrarama prasida ngaturang Orti Bali majeng ida dane. Rahina mangkin Saniscara Umanis wuku Sungsang tanggal 12 September warsa 2020. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Pergub nomor 46 warsa 2020 ngawit kamargiang. Ring desa adat pamargin Pergub inucap kantun marupa sosialisasi miwah edukasi. Yadiastun sapunika, aparat sane wenang sampun taler ngamargiang sidak antuk niwakang pamidanda majeng krama sane nenten ngawigunayang masker. Gubernur Bali ngamedalang Peraturan Gubernur Pergub nomor 46 warsa 2020 indik penerapan disiplin miwah penegakan hukum protokol kesehatan. Sajeroning Pergub inucap munggah indik pamargin protokol kesehatan minakadi patut ngawigunayang masker. Majeng sane mamurug nenten ngawigunayang masker pacang kakeniang pamidanda kantos 100.000 rupiah. Kerta Desa miwah Panglingsir Puri Paguyangan Anak Agung Ngurah Gede Widiada maosang, pamargin Pergub inucap ring desa adat kantun sawates sosialisasi miwah edukasi majeng krama antuk masang spanduk wiadin atur uning indik daging Pergub inucap. Yadiastun aparat sane wenang sampun taler ngamargiang sidak antuk niwakang pamidanda maageng 100.000 rupiah majeng krama sane nenten ngawigunayang masker. Dan kami melihat langkah-langkah pemerintah Provinsi Bali dengan pemerintah Kota Denpasar cukup baik. Dengan segala kekurangannya, tentu pemerintah kita pahami mengambil langkah, pasti ada yang suka, tidak suka, tapi itu adalah sebuah kewajaran di tengah suasana kita menghadapi COVID. Dan tentu di dalam pelaksanaan kita memasuki new normal ini, ada perspektif masyarakat yang salah, mungkin kurang paham bahwa new normal itu dianggap normal. Nah, oleh karena itu pemerintah mengeluarkan antisipasi berupa regulasi, yaitu Pergub nomor 46 dan Perwali nomor 48. Dan tentu ini adalah langkah edukasi dalam sebuah proses untuk menegakkan sebuah aturan. Karena bagaimanapun juga masyarakat itu harus memang diberikan perspektif berpikir untuk taat dengan aturan. Nah, ini harus sekaligus sebuah langkah edukasi kepada publik. Kaaptiang saking kawentenan Pergub inucap, prasida ngawinang krama sayan eling tur disiplin ngamargiang protokol kesehatan, utamannyane ngawigunayang masker, pinaka utsaha nambakin panglahlah COVID-19. Sukma miwah Juliana nguningayang.